Lo que simboliza la bola indígena es un poco la primera forma en que en Costa Rica los seres humanos transforman la naturaleza y se forman un hábitat. El ser humano se inserta en la naturaleza y la cambia para sus objetivos. También simboliza lo que hemos perdido. La civilización occidental no entendió el simbolismo de estas esferas, las movió de lugar y ya perdimos la oportunidad de poder saber a ciencia cierta qué simbolizaban. Entonces, por eso es que se escogió esta figura. Y además es representativo de Costa Rica, como solo en Costa Rica la hacemos cultural. Como ustedes ven, los objetivos del Consejo de la Construcción Verde tienen que ver mucho con el espacio construido. Costa Rica trabaja muy bien la protección al ambiente desde el punto de vista del ambiente natural, pero nos olvidamos del espacio construido, y el espacio construido es el que está presionando precisamente el espacio natural. Un punto clave de la política británica, la política extranjera británica hoy en día, es la lucha contra el cambio climático, o la lucha para estabilizar el clima global. Entonces Gran Bretaña, al ser un país, el origen de la revolución industrial, entonces las primeras emisiones industriales de carbono salieron al cielo británico hace mucho tiempo. Y lo que estamos proponiendo ahora es otra revolución. Lo importante es que todo crítico tiene que ser constructivo y así ayudará a hacer evolucionar políticas más avanzadas y más exitosas. Costa Rica es un país realmente que tiene un liderazgo importante que tomar en este tema. Ha mostrado un liderazgo fuerte, ha mostrado la capacidad de tomar iniciativas, de no esperar a que los demás proponen cosas. Pero la lucha contra emisiones de carbono hay muchos ámbitos que están implicados, y aquí hoy en día estamos hablando de la arquitectura, estamos hablando de la construcción y construcción sostenible con bajas emisiones de carbono. Conceptualizamos la gestión ambiental integral como aquella que permite abordar los diferentes componentes ambientales, en este caso hablamos de agua, suelo y aire, y las interrelaciones entre todos los seres vivos, las comunidades humanas y las diversas instancias sociales, dentro de las cuales, tal vez aquí es interesante, ponemos al recurso hídrico como nuestro eje integrador. Aquí podemos ver algunas fotos que son dentro del campo, donde podemos ver realmente que hay muchas cosas que no estamos haciendo bien. Es el problema que tenemos, que nos atraviesa todo el campus. Es una quebrada. En esta microcuenca descargan sus aguas residuales en el alcantarillado fluvial y no en sanitario. Entonces, esto es terrible, porque por más que vayamos a poner un nuevo alcantarillado sanitario con placas de tratamiento, siempre los ríos van a seguir estando muy contaminados, porque lógicamente las aguas van a ir crudas a los cuerpos de agua. So we've reached a point where the majority of people recognise that climate change is the responsibility of the activities of mankind on this planet. And the question now is whether we can, how far we can mitigate that, or whether we have to start designing to meet the situation of climate change that may already be on us. And this chart indicates how far we're exceeding the capacity of the Earth. That's the sort of land surface and sea surface of the Earth in terms of providing resources for the population that we have today. And we're now using up resources that should be there for our descendants.
So as a designer, I'm sort of focused on the importance of good design. This diagram here just illustrates the various instruments which have been developed by various organizations to try and produce much more energy sensitive, environmentally benign buildings. The future generations for me are not just an abstract notion about people in the future. It's about my granddaughter and her granddaughter and her granddaughter and so on. Now, I want them to live in a pleasant and peaceful world. And if the present indications about what the worst outcomes of climate change come true throughout the world, then it is not going to be a pleasant and peaceful world for everybody. I'm talking about design, of course. That's another problematic area. Because it's a term which is claimed by lots of different people. But it's usually used for artifacts, usually, tangible things. So, but I'm going to ask, what about other contexts? Other contexts where we don't usually use the term design, but that rather systematic approach that we use when we do use the word design could be applied to these other areas. Here's an example of a building which is really trying very hard to be as safe and sustainable as it can. So what we're trying to do here is to have effectively zero, and if we possibly can, we're not quite sure whether we're going to do it, net negative. When the building starts, it will actually be net negative because it will have embodied some carbon-containing materials and sequestered them, kept them out of the atmosphere. But the question is, how are you viewing this whole problem with fuels that are at some point producing impacts on food prices and so forth? How do we deal with that? With all these issues, I think you always have to think about the demand side first. Yes, how can you reduce the demand in various ways? The point about the biofuels is not simply that we try to replace the existing fossil fuels with that, and that's obviously what the Americans are trying to do. I think that it would be wrong to replace any food crops with biofuels. Shouldn't do that, shouldn't compete with them. So we should find other ways of providing. Food's got to come first, that's very important, but we mustn't forget also that where most of the land is going, and that is going to the animals. Right? Now this is not a popular thing to say, but 70 to 80% of the land is being used by animals. Yes, and they are occupying that land, and even some of the